Ia, lea foi ua tatou mafuta ma tatou feiloai foi ia ma le sui o le tatou kamupani o le SAP Megastore i lenei taeao. Ia, tuuina atu foi nai polokalame aemaise ia faalauiloa a le tatou kamupani, aemaise le toe ae o aoga a le fanau i lenei taeao. Latou feiloai nei i le tatou ofisa ma le susuga ia Bob Nicolau. Malo le soifua manuia Bob. Good morning. Soifua manuia Afisi i lenei taeao. Ia, faatalofa atu i lau susuga o lo o tu mai le foe i lenei taeao. Fia faatalofa foi mai mo faafofoga Samoa i lenei taeao. Fea lava o lenei kelope o e maua mai tatou faasalalauga, ia faatalofa atu lau 685 Radio, ia le gata i lea o tatou kamupani o le SAP i lenei taeao. Fia momoli foi se faatalofa i le malu o le aufaigaluega, si matou aufaigaluega a le SAP, i ona lala eseese, mai lava i le afioga i le Tamaitai Pule, i lona soatau ia Tuatagaloa, le Pulega ia ma le aufaigaluega atoa a le SAP. O le tele na usu ia le tatou aufaigaluega i lala taitasi, ia ua tatalaina foi faitotoa o tatou faleoloa, ia aua foi faiga faatauga a le atunuu, malu o le atunuu i lenei taeao. Ia le gata i lea ua vave tatala ia tatou faleoloa i le taeao lenei, ona la o le tulaga lea o lea sa pe sa misi ia aoga a le fanau foi lea i nai aso ia pe tolu pe lua lea na tuanai atu, ia la foi la pe na e taua se taimi ua sola, la koe manaomia koe faatau o pegi a le fanau i taimi le. Manaia, fetaui lelei le, le foi lea le toe vave tatala o le tatou auaunaga, ia e usu atu ai nai matua foi lea mo le tapenaga o nai fanau. Ae ta le i see i le isi vaega o le tatou polokalame alii Bob i le taeao, ta te fia fesili, o a mai oe i lenei taeao? Ia, vaai le saunoaga a lau fetalaiga fesili i lenei taeao, ia o lo o maua lava le manuia, le alofa ma le agalelei o le Atua. E talitonu o lo o soifua manuia foi lau susuga i lenei taeao, ia vaai atu o lau matafiafia lau lau faafesili i lenei taeao. Aua foi Lipap e muliai e faatalofa i nisi tagata, ae leaga o lea ua muamua e tau mai nei i le tatou ofisa. Ia, na e sau, na e sau na oe i lau taavale, e leai lava ma se isi e fesili atu faapea, o a mai oe? Ia, lea la ua maua lelei lava le avanoa ta te fesili atu ai, po o a mai oe? Ia, na e mea sili na i te malosi. Ia, ta faasolo ia le tatou polokalame, ia ma nisi o faalauiloa a le tatou kamupani, lau susuga Papu i lenei taeao. Faafetai mo le avanoa. Talitonu o le a amatamea atu le tatou faalauiloa lea e faaaluina i le taimi lenei. Lea e faaaluina lava le tatou faalauiloa o le tatou faamati, aua o lea ua tatou lata i le taimi o le tatou faamati. Le tatou faamati lea sa amatalia mai le aso 3 o le 3 o le masina lenei, e faagataina la i le aso 29 o le masina fou, aso 29 o Mati. Ia, e le o toe mamao ae oo le tatou faamati. Ia, tele la o oloa o lo o o lo o maua i totonu o le tatou faleoloa ma o lo o faaaluina i le tatou faalauiloa lea, e aoga lelei mo maota o faafeagaiga ma tulaga faapena. Aua foi le mamalu o le Ekalesia e susu atu i totonu e fai faiga faatau. Ia aua taimi nei, lea ua amata ona fuafua ia faataitaiga o mafutaga tina, o talavou ma tulaga faapena. E susu atu foi lea i totonu e fai faiga faatau, ia e le gata i lea o aiga taitasi, susu atu i totonu e fai latou faiga faatau aua foi le a foi tapenaga ma le faasauni i le faamati. Ia e le gata i lea o le na ona tau lava o le tatou special faamati special. Ia ae aoga tele o oloa e aoga mo aiga taitasi. E le e le faapea na o le faamati lava le mafua ai ona fai, e mafua ona fai tatou faalauiloa e aoga uma mo aiga uma. Ia e le gata i lea, o faalapotopotoga ma tulaga faapena, aua e tele nisi a tatou oloa, faataitaiga o lo o i ai a tatou folding tables, o lo o i ai a tatou nofoa tasi foi ia, ma plastic chairs foi ia, pipe chairs ma tulaga faapena. E aoga mo faalapotopotoga, mo mafutaga autalavou, e le gata i lea, ia o mafutaga aoga ma tulaga faapena. O lo o tele a tatou oloa o lo o faapopoina o latou tau. Pei foi ona talatala atu i se polokalame ua tuanai atu, le vaiaso ua tuanai atu, o lo o maua le tulaga o lo o i ai tatou moega, o tulaga o lo o i ai tatou pusa aisa, o tatou masini talavalava. Ia e le gata i lea o tatou laau suisui, lea sa talanoaina, ia ua le maua mai ia tolugatau. Ia e le iloa pe na po o malaga ma ave sana laau suisui i le mea la e alu ai. Ia e faatalofa atu ai foi ia Tolugatau i lenei taeao. Tau sue se laau suisui ia. O le tele na o nisi o oloa o lo o faaluina i le tatou faamati, e le gata i lea, o tatou fatatusi. Le isi na o oloa o lo o tele lona pau ua faapauina ai lona tau, ona o le anavatau lava ia a le tatou a le tatou faleoloa, o le taumafai foi lea e develop ia le fanau aoga ma tulaga faapena. Ae a well organized la ia tusi aoga ma mea faapena, o i ina e amata mai ai le tapenapenaina foi o le o le mafaufau tuputupu ae o le tamaitiiti ma tulaga faapena, e organize lelei ana mea. Pei o le tulaga lena o lea ua faapauina ai tau o le tele o tatou oloa, tulaga o tatou fatatusi. ia, e mafai ona e susu atu i totonu o lo o faapauina ia tatou fatusi ia le 280. 280 e maua, e lua mea aoga pe faatau lou fatusi. Maua le fatusi e teu ai tusi a le, a le, a le whanau. Ke le koe ki ngā inga kapenga lou fale. Ia ua tele na o le whanau, ia o le mea e whai, a faapea e faitau luma le TV, ia e tia e luma le TV tusi lea ma faitau. Aua a fua i ai nei whanau e le faapea na o na o tusi. E i ai ma latou vaega foi e fai latou mea aoga, mo mea o paso ma vaega faapena. O le isi la taimi, e matua tiga le ulolo matua pe a uma ifo mea tamaiti e paepae solo lea. Tulou le faafofoga le atunuu. A lea la ua manaia ua maua le fatu. Lona uiga la e alu mai le fatu, ei, a uma atu lea ua mea i luga o le faka le. Pei o le tulaga lena o lo o faaaluina ai le tele foi o nisi o tatou oloa nei i le faamati. Manatua foi oe ia totonu o le fale o le faafeagaiga, vaai po o i ai se fatusi e teu ai tusi a le faafeagaiga, tuu ai lana Tusi Paia ma tulaga faapena. Ia o lo o maua a tatou fatusi i totonu o le tatou faleoloa. Le gata i lea, fai si tele o tatou new arrivals o lo o i ai. Tele tatou oloa ia faatoa taunuu mai, faatoa tatalaina foi ia tele o nisi o tatou containers mai atunuu mamao. Fai la si tele o oloa o lo o faapouina o latou tau i le faamati, ae pei lava ona taulogologo atu i luga lava o tatou polokalame i taimi uma, o le susu atu lava i totonu pe asiasi atu i totonu tatou faleoloa, silasila po o i ai se oloa o lo o e tausaelia, aua foi ia tulaga o lo o i ai ia le alualuga o lenei vaitau. Ia e le gata i lea, o le asiasi ifo i luga o le tatou upega tafailagi, SAP Apia Samoa, o lo o i ai a tatou flyers i tatou promotions ma tulaga faapena. Aua e i ai ia tatou, e le gata ina alu le tatou faamati as a main promotion lea o lo o faaalu i le taimi nei, ae i ai ia tatou daily promotions ia masani ona fai foi lea i aso taitasi. Le masani ona alu ai le tatou Monday Madness, masani ona alu faaaluina le tatou Tech Tuesday, tatou Furniture Friday. Ia, o lou susu atu i totonu, e le, e pei foi ona taua e Tologataua, mea lea o na foi, ou te manatua ia Tologataua e le i faimalaga atu. Pau lava le tala a Tologataua ia, le iloa lava le ku kuku laki. O lau susu atu la i totonu o le tatou faleoloa, pe laki lau kuku koga o le tatou faleoloa. A faagasolo ia le faapitoa faamati o tatou faalauiloa uma nei lau susuga Papo le available i tatou lala uma lava. E sao lelei, e sao lelei a lau fetalaiga fesili nei taeao. O tatou faalauiloa uma lava o tatou specials, tatou daily promotions o lo o fai, e agavaa uma ai a tatou lala uma, tatou lala le City Store le Lotusemau, tatou Superstore i Vaitele. E le gata i lea o le tatou Big Island Store, tatou faleoloa, faleoloa lava le tasi i le motu tele i Salafai. Tele foi nai, nai aiga i motu tele i Salafai o lo o valavalaau mai totonu ma fesootai mai luga o upega tafailagi. E tele foi o nisi oloa foi ia lea e faalauiloa atu i nei. Po o le a le mea e le maua ai tatou oloa ia i Savaii. A o tatou oloa uma lava o lo o faasalalau atu, e maua uma i le motu tele i Salafai. A faapea e, ia aua o aso lua uma lava, e tele ina alu ai tatou kiliva i le motu tele i Salafai, la'o atu ai lea o le tatou stock i inei aua foi ia le restocking a le, o le tatou faleoloa i Salafai. Ia aua e tatou te alu lava o le mea lelei mo Upolu e lelei foi mo le motu tele i Salafai. Lona uiga e ala ona le maua, lona uiga ua tuai age. Lona uiga ua tuai. Ae lona uiga e aveese le faaupuga lea faapea e le o maua. E le o maua. A o le mea sao ua maua, e maua, a ua tuai ane. E sao lelei. Ia manatua e tatou fai le tala foi lea, while stock lasts. A e lako lava ua uma le stock, malie la e toe faatali i le isi stock lena. Aemaise o lea na poloka vaa i le faaiuga o le vaiaso. Pei o le tulaga lena o lo o i ai tatou faalauiloa ma le tele o tatou faleoloa i ai. O lo o maua uma a tatou oloa uma lava ia tau taumafai e faailo atu ma autalatalaina atu, o lo o maua a tatou lala uma, pena foi, faapena foi a tatou specials ia ma tatou, ma tau o tatou oloa. E le faapea e ese le tau o le fatutusi i le Mega Store, ese le tau o le fatutusi i le motu tele i Salafai. Tasi lava le tau o tatou oloa. Pei o nisi na o faalauiloa o lo o faaalu i le tatou faleoloa i lenei taimi. Malo, malo faafetai Bob, ia o lea foi ua faafofoga foi ma maimoa le atunuu i lenei taeao i le tulaga e pei ona i ai tatou faalauiloa, aemaise lava ia le itu lea o faamati. Aua e fua i ai, o le masina lenei, masina lenei e vave tele. O lea e maea le masina lenei i le Aso Faraile nei. Ia, ona amata loa lea o le aso muamua o le Aso Toonai o le vaiaso lenei. Ia, o le aso muamua la lena o Mati. Lona uiga, a e fua la i ai, ia e le o toe mamao se taimi o au tapenaga ma sauniuniga e pei ona e saunoa i le tele o nisi o vaega taua aemaise lava i tapenaga mo le faamati latou ia ia o lenei tausaga aua e o le manaoga o isi tinā alii Bob e le manao e tutusa ia le faamati o le tausaga lenei o le tausaga lea se i vae atu nei. Sao lelei lava. A faapea o le seki gufua o le tausaga se i vae atu nei, o uiga la ua manao e sui foi la le tausaga lenei ia i se isi vaega e ese mai. E sao lelei, o le, o le, e le gata i le tulaga lea, a o le tulaga lea a faapea ua, la ua manao e toe fai se seti nofoa, Ia. manao la e upgrade atu le, le Ia. seti nofoa i le Se isi tausaga mea i lenei, luma. a faapea o le nofoa lea na avatu i le tausaga lea e le minoi, e manao e avatu nofoa i le tausaga lenei. La ua remote atu. E tele na o tatou, o lo o maua tatou nofoa minoi ia pe a faapea Oh. te finagalo ai tama, o lo o maua tatou recliners ia, ke nofonofo ma la remote ia ma Okay. pe kama pe se massage a foi le, ke nofonofo a le fofo o le nofoa. Sole. Pe o le tulaga uiga ese ia o tatou oloa o lo o aumai e le tatou faleoloa. E mai lava tatou upgrades i tatou oloa ia le tele o masina ma tulaga faapena. Ia, lea ua e taua le vave uma o lenei masina. Le faamaeaina le Aso Faraile. Faraile. I le aso 28. O le manatua o le tatou faleoloa e i ai lava ia le tatou faalauiloa faapitoa o le mo le 30th. Okay. I le aso 30 masina uma lava e fai lava tatou faalauiloa. E alu ai tatou special le 30th promotion i le mo le vaiaso, vaiaso atoa lava. Ia e ona la ona o lea ua leai se aso 30 o lenei masina. Ia. A te talitonu o le a i ai se isi a tatou promotion a le o nei se taimi nei, nei aso o le aso a taeao o le a amataina ai se isi tatou promotion foi lea e taumafai e suiina ai le tatou 30th aua o lea ua leai se tatou aso 30 o lenei masina. Lona uiga e amata atu nei se i faagata i le aso 28. Sao lelei. E fua lava i le a faapea foi e amata i le aso 2, le aso a taeao, e uma foi i le aso 2. Tusa e tasi lava le vaiaso foi lea e faaaluina ai a tatou faalauiloa, ae pei ona, pei ona fai atu, a asiasi ifo i luga o le tatou upega tafailagi, a faapea te ua ae se tofa i le Afioga i le Tamaitai Pule e amata loa nei le tatou, se tatou promotion fou lea e suiina ai le tatou 30th, ia e te mauaina faamatalaga i luga o le tatou upega tafailagi, ia po a silasila ifo i luga o lau alaata, ia, ma tulaga faapena ma alaleo o lo o o lo o e faafofoga mai ai i se taimi o lenei aso. Ia nisi na tatou faalauiloa. Ia aua o le masina lenei tusa e le isi aso 29. Latou uma lea sa soifua mai i le aso 29 o le masina lenei, lea la e pule la oe po o fea ua iloa o se fanau. E onosai le tausaga fou. Pe te aso fanau i le aso 28, pe te aso fanau i le aso 22, faamalulu atu, ua leai se aso 29 lenei tausaga. Malo faafetai. Ia, faagasolo nisi o vaega o le tatou naga, aemaise tatou faalauiloa i lenei taimi o le taeao. Faafetai. O le tele o nisi a tatou auaunaga o lo o ofoina atu e tatou faalauiloa, o ia le tatou faleoloa, o le tatou auaunaga lea le online service. Vaega o lo o i ai le tatou online service i aua, aua, aemaise foi ia nai tatou aiga ma, ma uo ma paaga i atunuu mamao, o lo o taumafai e fai mai foi ia faiga faatauga aua foi ia nai aiga o lo o faatali atu i nei, aemaise lava, faataua lava e le, e le kamupani lenei a le SAB ia nai uso ma tuafafine ia e o atu i galuega faavaitaimi. Aua o le tele lena o isi a tatou paaga faatau o le tatou faleoloa o lo o i ai. O le taumafai foi lea e faafaigofie ia le auala o faiga faatau ma tulaga faapena. Ia lea la e fesootai mai lava la si vaega lea i atunuu mamao i luga o le tatou vaega online, fai mai latou faatau, ia na o le o atu lava o tatou aiga i inei, o matua, o taitoalua ma fanau, na o le o atu lava e piki mai latou oloa, na o le fia faaali atu lava o le o le risiti po o le numera o lau faatau, ona pikiina lea o lau, o lau faatau. Pei o nisi na o auaunaga o lo o ofoina atu. O lo o i ai foi le tatou vaega le Talofa Vouchers, a totogiina mai ia le pule lava oe le aofaiga o lau voucher, a totogiina mai, o le tele lava o vouchers ia e tele na alu e tai $200, tusa la na o le totogi e tagata lea i atunuu mamao ia le voucher, ia ona piki laia i inei e le vaega lea i inei e le po o se isi o le tou aiga ma tulaga faapena, e fai ai lau faatau ma o le mea foi lena foi faaaogaina e le tatou faleoloa le tulaga o le voucher, ina ia sau le seleni a se tama le a se tagata le faigaluega, sau alu sao lava le mea le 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 manao atu ai. Aua o le tele o tatou, ia meaaoga a le fanau, meaaoga a le fanau, ia ae lafo mai le seleni, ese lava le mea, lafo mai faamuamua le faalavelave, ma tulaga faapena. Ia a o le lafo mai le seleni mo meaaoga a le fanau. Pei la o le tulaga lena i tatou voucher, ia aua a fai mai nei la le voucher, ia e le mafai ona ave le voucher e fai ai se isi faalavelave, na o meaaoga a le fanau e faatau ai pe a faapea. faapea e fai mai tulaga i tatou voucher. Ia pei o le tele lena o nisi o auala foi ia e taumafai le tatou faleoloa e toe give back to the community, toe tuu atu ai i le tatou malo o le atunuu tulaga faapena o lo o faatauaina foi galuega a nai uso ma tuafafine o lo o agai atu i galuega faavaitaimi. Ia e le gata i o nai aiga foi o lo o saili manuia i la atunuu. Taua tele, taua tele le vaega lea ua e saunoa i ai ina ia ia i le upu foi lele a le atunuu ia ifo le fui niu i le lapalapa. Saole, saole. A faapea o le tupe la na lafo mai o le faalavelave, faalavelave. Faalavelave. A faapea foi o le tupe na lafo mai o le faamati. O le faamati. Ma le tapena le faamati. Manaia Ia tele uma lau lelei le tupe le faamati. Sau sao alu atu le kamupani, ma na ona uma na, na piki o le seki gufoa po o le fatatusi. Ia, na e tano loa le pue mai, ia, lea ua i ai. A le ituaiga mea foi lea sau le faamake mai, toe lafo mai leaga lea faaaoga, ka faaaoga nei atu ai lea. Aemaise na pe nei le taavale le toeaina solo ua le spensing ia. Pei o le tulaga lena o lo o i ai ni tatou nisi foi o auaunaga o lo o ofoina atu, aua ne i faagaloina e le mamalu o le atunuu a tatou auaunaga ia i totonu o le tatou faleoloa. O lo o i ai a tatou vaega printing ma tatou copy, vaega lea e print ai ia pepa ma tulaga faapena. Ae o lo o i ai foi tatou vaega le printing ma le embroidery, ia le vaega ia e fai ai ia laei ma toniga ma tulaga faapena. O lo o maua a tatou services i totonu o le tatou faleoloa. Le faagaloina foi le matou vaega le vaega le au suisui, aua ia le pisi, fai le pisi o le tatou vaega suisui i le amatalia o aoga, i le suiina o ofu aoga, ia aua e i ai a tatou ofu aoga o ready made foi ia ua na o latou faatau mai faaaoga loa. Ia e i ai foi nisi o matua atu foi e o atu foi i totonu e mananao foi lea e toe e fua sao mai lava le tino o lona alo foi lea ia aumai e fetaui lelei ma tulaga faapena. Ia la e galulue ai le vaega le tatou vaega tatou au suisui. Ia ma nisi foi o tatou tatou auaunaga o lo o ofoina atu e le tatou faleoloa o tulaga o lo o i ai le service ina o tatou aircons ma tulaga faapena. Ua i ai tatou teams i tua, ua o so o sau oloa lava faataitaiga so a ave sau aircon e i lau warranty, ae manao la e service ia lau e service ia lau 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 ea a. Lau ea, lau ea malulu, na o lou valaau mai lava i totonu ae o atu le tatou team i tua e service lau ea ma toe siaki foi lau ea i tulaga pe a faapea ua alu alu ua tau le malulu lau ea pe soo le paoa lea i ai. Tulaga la, ia o lo o i ai le tatou team foi lea, a o lo o a faapea ua tuai tele lau ea, o lo o maua a tatou ea malulu i totonu o te sua te faatau sau ea malulu. Pei o nisi na o tatou oloa ia ma auaunaga foi lea o lo o ofoina atu e tatou faleoloa aua foi le faiga faatau a le mamalu o le atunuu. Ia, masalo pe i ai se isi vaega taua pa pe te fia saunoa i ai ma fia oo i ai lau saunoaga i lenei taeao. Ia, ae le i see atu mo le faamaina o le ta polokalame ona o le ta taimi. Ia, faafetai ia fesili ia o le manumanuga foi lava le utiuti o le taimi, ia, ae o le fautuaga masani lava, susu atu i totonu o le tatou faleoloa e maua ia le tali o lou faafesili pe a e susu atu i totonu. O lo o i ai tatou aufaigaluega i luga o le foloa e te ono fesili ai i so o se oloa o lo o e tausaelia. E le gata i lea, o lo o asiasi ifo i luga o le tatou itulau, le SAP Apia Samoa, o lo o i ai uma i luga a tatou oloa, tatou flyers, promotions, o lo o i luga e te silasila i ai, aua foi ia le lou nofo silafia i oloa o lo o maua i le tatou faleoloa ma oloa foi o lo o aumai e le tatou faleoloa, aua foi ia le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e avea foi le nei itula e momoli atu ai le faafetai i lau susuga i le tu mai le foe i lenei taeao, aua foi le ta polokalame matagofie. Ia, momoli avea foi lenei itula e faamalulu atu ai foi i le mamalu o le atunuu o maimoa mai. Ia, pe afai ua i ai se tu o se aga foi ua le tautamalii, ia, o oe o le matua faitama, matua atu lava i ina, ae mai lau kamupani o le SAB, faamanuia tele ia manuia tele taualumaga o lenei aso ia ma le ma lenei vaiaso faatoa amata. Faafetai. O le susuga ia Bob Nikolao mai le kamupani a le SAB e pei ona maimoa i ai le atunuu i lenei taeao. Ia agalelei foi le Atua i lenei aso Bob, ia aemaise foi le tatou kamupani i le tautuaina o si o tatou atunuu ma le toe ae ai o aoga a le fanau. Manatu, toe maua se tatou feiloaiga ma le tatou kamupani a le SAB Mega Store i le aso Gafua o le vaiaso fou.